Nokni ro je miya, je mo supply ni je o mane pillar tola aswk kwlangmani, nok ro khe tamo problem wngkha? Mo problem ba ang bura se hai sapik chai tong le. Kuno hachingsa siming se cement kwrwi, kisu kwrwi. Hinkhe buin nokni ro, mo joto just sinai le ang bura se, bua kwkak se hain chai tongwi hi. Moda, moda. Sudu haching siming. Moda. Hinkhe omorok lori tola hwnkhe. Block kwrwi, kisu kwrwi, mo kwrwi. Ahain si sukrup chai mano ang mo. Omo bo sudu loriwi tongtha mo. Mo kun kwrwi kha. Ini naibai no ba chini engineer rok, chini neta rok tam khai tongkha. Mono se dangli. Mo khe yasi kotoi bai sikago. Ani boyos khe 62 bosor wngkha. Ta khe biyang thangbai kha. Omo ta haino sing sui hi. Mo nainwi no ba tamo tong. Chini porinai engineer rok biyang thangbai kha, kuno siliya da. Hani samung khainai rok. Mono ba hain se phui chai mano iko. Iko. Ihi. Ihi. Nai nai di, ang bua kakak bai se hain chai mano. O, nini sinimung khai? Ani sinimung khai Joydon Debbarma. Mo tamo kaming hinjak? Raijasi kaming. O. Thana Kalyanpur, Noksrai Panchayat. Block khai? Block bo Kalyanpur no. District? Khowai district. Subdivision khai? Sub division bo Khowai no. Hambai. Je nokni para o je amchaio je filter point je aswk rijamani je abo mane nokni ro bomo hai wngkha? Hamya. Hamya. Hinkhe abo je plaster ri kwlangjamani mane buini rok khe tok rok kaphi hwnkhe kagwi thong nong rok kwkang. Kago. Iko kagwi tongbaikha. Omoro kakbaikha mane tok laima baino. Hinkhe nini sinimung khai? Ani mung da? O, Drupati Debbarma. Hinkhe nwng abono je mo filter hamya, mane je, mane water supply je aswk ri kwlangmani abo hamyamani nwng tamo sana muchung lukurokno? Bo tamo khai ta kwlang hamya, kaham khaina hinwi sana muchung ta. O takhuk nwng tini tamoni bagwi chwngno ringnani kwlaikha? Mane iko ani le takmani. Obo hamya, sudu ani simi ya. Tai koyek jon tongo. Bang para protibasi o je tak kwlangmani borok ontoto 20-25 ghor moton tak khana. Tai kwrwngsa jaga khai wngkok kheramuk se buk tongsi. Paka twi se kheramuk bugo hwnkhe chwng obono hamjakya ta. Je mo samung khaijakmani, bo dino khaijakmani emne mo? Miya. Miya khaijago? Hinkhe omo je khainai rok bai norok kunu kok rok de salaikha? Salaikha. Salaikha. Phunukha, je mo hai khe samung khai mani, tini taisa khai kalang ang sao. Tini taisa khai kalang hwnwi ekdom mo mane duplicate ta. Pura duplicate. Hwnkhe borok chini amchaio, chini para amchaio, borok mo hai kheno samung khaikha, ang bongno twlangwi phunugwi kha, puro tai kwrwngsa kheramuk se kwchar tei bukjak. Kwchar tei bukjak, mane kheramuk je mwtwi khe, je plaster ri kwlangmani tei kheramuk bukjak. Plaster ri kwlangmani o kwchar tei bukjak. O takhuk nini sinimung khai? Ha? Nini sinimung? Ani sinimung khai ba. Ani bumung khe Mongol Debbarma. O, omo mane kuwa, mane haino mane kakhlai tongbai ta? Iko kakhlai to, iko mung tangmang si kakhlai o. Tangmang si kakhlai ta. Tok kaphi si kakhlai kibi cha. Mane je mo tok je saka te laiye plaster ri kwlangma pore tok kak, mane kaphima bai mane kagwi thangbai ta. Tok kakhlai kwlangma ta. O, omo tam kaming khlai? Hwnkhe chini mo Raidesi para. Hwnkhe PS kai? PS kai iko Kolanpur. Hwnkhe BC? Iko Yakhrai Bazar, iko chini iko post office. Hwnkhe block bo Kolanpur? Block Kolanpur. Iko ang traffic bur tongo. Ang amino. Plaster jak saka tei mane, jete bo mo kheremu bukha ta. Kheremu bukha. Iko. Mo miya se swlamwi kwlangjakmani, mo ekdom patla, tamoni hinkhe hasing siming mo haino se sapigwi mano hi, mo kunu se kwrwi. Omo swlamwi kwlangjakha sudu hasing bai simi chini borok hwnkhe haikhe thokijago norok nukna hinwi hi. Kunu phano kwrwi omo chips bo kwrwi sudu hasing siming. Mo haino se blap blap kagwi tongbai tok kisa kaphikma bai se khermuk bukma, khermuk bugwi tongo plaster rijak saka twi. Omo naidi chini borokno bwswk khe tang khna. Mo norok nugwi mankha na, iko haino se, haino se mo thang thangbai kunu kwrwi. Mo kun kwrwi. Mo kun kwrwi khe oro. Sudu hasingsa simi oro kunu chip ekta phan kwrwi mo. Mo hi kun kwrwi oro. Mo kunu kwrwi kha. Supply kaisa twi. Chini borokni safety ni bagwi rima swngno se mo aswk khe khaikha. Nini oro je tini supply point kwlangmani abo bwtwi wngkha kisa sai khna gari takhuk. Je nini mo supply point. Mane kher mo patla na. Patla. Hingke khermuk rok Khermuk bubuk iko, jasi sora de. Khermuk rok bukjak hingke tai omo tok kaphimo bani kagwi thangma kita haino. Hingke nini sinimung khai? Nini mung? Lila Prasad. Lila Prasad. Rajeshipara. Rajeshipara. Oh. O, nongni mo tini tamo karon ni bagwi chwngno ringma kwlai khe takhuk? Nong mo je supply point khaijakmani, buphuru simi khaijakmani? Buphuru simi khaijakmani? Miyan simi khaio. Miyan simi khaijakmani. Hinkhe mo je khaijakmani, je mo hamjakmani, norok je o khainai contractor rok bai norok kok rok da salaikha? Khaiya, ma khaiya. Saya kona. Hinkhe nwng mo, nwng to mo bura kalo just twi khong maya wngwi se nwng mo kaisa supply, mane donation khai nwng manmani hinkhe nwng tamo sana muchung lukurokno? Tamo motwi sat tongmani rokno ta hinkhe mo nabo. Ekdom hamya mane duplicate nwng se mo aswk bura kalo se nwng mo haino sabiki tongmani ta hachingsa siming. Hachingsa siming. Nini mung khe sagra akho takhuk? Ang mung Badrai. Badrai Debbarma.